Шупашкарти Ковчег чӗрчун кӗтесӗнче савӑнӑҫ. Кунта улттӑмӗш ҫул пурӑнакан красавец тата Ляля пӑлансен ҫемйинче йыш хушӑннӑ. Икӗ эрне каялла кун ҫути курнӑ пӑрӑва Лиля ят хунӑ. Халӗ пӗр кӗтесре амӑшӗпе икӗ хӗрӗ пурӑнать. Лиля пӑлан пӑрушӗн аппӑшӗ Лёля 2019 ҫулта ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Тӗлӗнмелле те ҫемьере кӗҫӗнни шӑп та лӑп икӗ ҫултан тӗнчене килнӗ. Чӗрчунсене пӑхакансем каланӑ тӑрӑх, пӗчӗкскер хӑйне аван туять, кунран-кун аталанать. Кӗтмен ҫӗртрен пулса тухрӗ ҫавӑн пек. Вот. Ирхине килетпӗр те, вӑл выртать уже, пӗчӗкскер. Йӗркеллӗ, хитре, чупать ирхине пиҫе килеп, вӑл чупать. Вот кӑнтӑрла вӑл ҫыврать. Пытанса выртрӗ. Малтанхи кунсенче пӗрмай йывӑҫ хыҫне пытанатчӗ. Или сарай хыҫне пытанса выртать. Ҫын пепки евӗрех ытларах ҫиет те ҫывӑрать, вӑй пухать. Хальлӗхе ҫынсенчен ютшӑнать-ха. Пӗр-ик эрнерен курма килекенсемпе те хутшӑнма пуҫласса шанаҫҫӗ. Амӑш сӗчӗпе тӑранса пурӑнаканскер пилӗк-ултӑ уйӑха ҫитсен майӗпен ытти апата хӑнӑхӗ. Алтай маралӗсен тӗсӗ шутланакан чӗрчунсен ирӗкри килӗ – Ҫӗпӗр. Ҫут ҫанталӑкра вӗсем 12-15 ҫул таран, читлӗхре 25-30 ҫул пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн патри ҫанталӑк Алтай, Байкал тӑрӑхӗнчипе расна пулин те тискер кайӑксем кунта та аптрамаҫҫӗ. Вӗсен читлӗхӗсене сулхӑна вырнаҫтарнӑ. Шӑрӑх чухне ытларах шыв параҫҫӗ, рационне кӑшт улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. Пӑлансен ҫак тӗсӗ пӗр хушӑ хӗрлӗ кӗнекере те пулнӑ. Халӗ вӗсем аван ӗрченине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Ковчег чӗрчунсен кӗтесӗнче яланхилле халӑх хӗвӗшет. Уйрӑмах ачасемшӗн кӑсӑкли нумай кунта. Павлин, тӗве, пӑлан читлӗхӗ умӗнче пӗчӗккисем ытларах чарӑнса тӑнине сӑнанӑ паркра ӗҫлекенсем. Ҫавӑнпах пулӗ пысӑк та мӑнаҫлӑ чӗрчунсен ҫемйинче йыш хушӑннине те часах асӑрханӑ. Эпир ятарласа ҫак Николаев паркне чӗрчунсен кӗтесне курма килтӗмӗр. Пур уже ҫуралнӑ пирки хамӑн мӑнука кӑтартас терӗм ятарласах. Эпир курман чӗрчунсем питӗ нумай. Питӗ нумай ачасем вӗсен савӑк сассисене илтсессӗн хамӑрӑн та кӑмӑлсем ҫӗкленеҫҫӗ. Ҫавӑнпа питӗ илемлӗ, курма кӑмӑллӑ. Ҫемье ӳснӗ пулин те читлӗхре вырӑн ҫителӗклӗ. Пӑлансем хӑйсене ирӗклӗ туяҫҫӗ, кӳршӗсемпе те аван килӗштереҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Дмитрий Макаров.